Jacob entre dans l'histoire avec une tromperie. Il se fait passer pour Ésaü, prend la bénédiction d'Isaac et s'enfuit avec un avenir bâti sur le mensonge. Le poids du déguisement devient le fardeau de sa destinée. Seul et en fuite, Jacob rêve. Une échelle relie la terre au ciel. Des anges montent et descendent. Et Dieu parle, non avec colère, mais avec promesse. Je suis avec toi, je ne t'abandonnerai pas. La grâce le rejoint à l'exil. Des années plus tard, Jacob goûte à sa propre amertume. Il travaille 7 ans pour Rachel, mais se réveille marié à Léa. Le trompeur est trompé. Il reste, persévère, et découvre que l'amour se forge parfois dans la douleur. Jacob revient au Canaan, vieilli et brisé. Il enterre les idoles, bâtit des autels et se prépare à affronter Ésaü. La terre est familière, mais l'homme est transformé. Il marche avec une boiterie, et une foi plus profonde. Ses enfants sont nombreux, chacun porteur d'une histoire, d'une blessure, d'une promesse. Rachel meurt en donnant naissance à Benjamin. Joseph est préféré, Ruben le déçoit. L'héritage est chaotique, mais vivant. 12 fils, une nation en gestation. Enfin, Jacob retrouve Ésaü. Pas de vengeance, juste des larmes. Les frères s'embrassent. Le passé ne disparaît pas, mais la grâce le réécrit. Ce qui a commencé dans la rivalité se termine dans la réconciliation. Prions ensemble. Dieu des bénédictions volées et des rêves célestes, tu nous poursuis même quand nous fuyons. Tu nous façonnes à travers nos fautes, nos pertes, nos luttes. Fais de nos cicatrices des signes de foi, de nos familles des foyers de promesses et de nos rencontres des lieux de rédemption. Que notre histoire, comme celle de Jacob, soit marquée par la grâce plus que par la honte. Amen.